Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Foresta Sehat. Kali ini kita akan membuat jamu obat batuk dan sesak nafas. Sebelum kita mulai video ini, kita akan pencet subscribe dulu ya. Pencet tombol loncengnya, nyalakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Foresta Sehat. Kali ini kita akan membuat jamu obat batuk dan sesak nafas. Yang pertama-tama yang disediakan adalah jahe 2 siung, jeruk nipis, dan gula jawa. Nanti sebelum itu kita parut jahenya. Ini teman-teman, parut. Kita ambil airnya. Setelah itu kita peras teman-teman ya, jahenya itu yang tadi kita diparut, kita peras. Nih, kita ambilnya airnya saja teman-teman, ambil airnya. Ini jahe dan gula jawanya terrebus, kita aduk-aduk sampai merata teman-teman. Ini menjadi cair. Ini jahe yang tadi dicampur sama gula merah. Jadi teman-teman, tinggal kita tuangkan. Lalu kita potong sedikit teman-teman. Kita peras. Tomat ini murung. Ini menjadi teman-teman, kita minum sebelum tidur, sebelum makan, bangun tidur, sehari 3 kali. Oke, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.